Rencananya aku memancing belut di sawah yang pancingku sering putus. Ini aku mancing sendiri ya. Untuk cuacanya sangat panas. Jadi di sini lokasi kemarin pancingku sering putus. Sekarang aku mau lihat lubangnya dulu. Kira lubang belutnya udah hilang, ternyata lubangnya masih ada. Lihat, ini lubangnya sangat besar ya. Ini untuk rumput-rumputnya aku bersihkan dulu. Pas aku masukin tangan, ternyata ada keong kosongnya. Kalau ada keong kosong seperti ini, pasti ini ada belutnya. Ini aku pasang umpan dulu ya. Ini untuk umpannya udah aku pasang. Ini langsung kupancing ya. Lihat, itu lubangnya keluar gelembung ya. Kalau ada lubang keluar gelembung seperti ini, pasti belutnya ini mau makan. Dan benar saja, ini pancingku langsung dimakan. Sebelum aku angkat pancingnya, kalau kalian bisa like video ini, berarti kalian calon anak sukses.